KS Lian Channel panin ah muak kik lel ung ei. Tuni in ah i gensuk ding ahih leh pen hih Tawng Korea thu, hih gam sung amau i buaina bang om hiam cih leh hih South Korea kumpipa ahi Yoon Suk Yeol in ah bang genkhia hiam cih leh martial law genkhia mawk hi. A zi paw ci-in ah na galkap ukna in ah a la kik dingin ah thu hong gen tak ciangin ah hih hong gen zawh nai 6 sung bek han hi ci-in ah media lam pan gen maw, awng mian lo suak maw, nai 6 sung bek. Hih Tawng Korea sungah party te mate parliament te pen amau meeting ci dih a zi paw khat hong nei in ah hih South Korea kumpipa i thugen pen ama i party te na lengin zong pen kankuat ci ni maw, deih lo in ah a metang tawh khiatna hong nei in ah hih a kumpipa uh i martial law pulak khiatna pen nialna nei uh in ah kipsakna nei in nai 6 sung bek han hi ci-in ah a media lam panin ah suahsakna nei uh hi. Martial law kipulak khiatna mate hih South Korea kumpipa in ah a genna a pen hih ama i gen zawh nai 6 sung bek han in ah media khat in gen, a dang a tawntuamte ci nei mate media tam peuhmah in ah pawlkhatte in ah pen nai 2 sung bek han hi ci maw. Hih South Korea kumpipa pen a bang thu le bang la hih bangin ah martial law pulak khia hiam? Hih South Korea te in ah pen hih democracy a ngah nadingin ah a kum, bangci dih a nasia takin mate a baih takin a ngah ziau democracy gam hi lo. Mi a tengteng bangin ah siphial zah dong dingin ah a om tak uh ciangin ah hih democracy a ngah zo pan uh hi in ah hih kum tampi tak a ki-uk khinsa democracy gam khat pen hih hun tomno sungin ah galkap ukna tawh kilaih ziau ding cih zong pen a olno takin ah zong a uk thei ding ahi zongin ah baih lo kha ding mate mipite bangzah takin a sinso ding hiam cih zong a ngaihsut huai ci ni. Ahi zongin amau i ngaihsutna bang hi ding hiam, a media ten bang gen hiam cih tawm khat kikupsukna le gensukna nei khawmsuk ni maw. Ahi leitung thuthang ci dih a thugen tuamtuam ten ah hih South Korea kumpipa pen zumhuai mahmah hi ci mate kumpi khat dingin ah hih bangin ama i thupiakna pen nai 6 sung zong khan lo cih pen ama dingin ah zumhuai mahmah gamtatna hi ci-in ah genkhiatna nei uh maw. Hih parliament mai-ah pen mate hih voting piakna innpi mai-ah nasia takin ah mipite zong sandah piah lungphona nei pah uh in ah galkapte tawh nasia takin ah kimaituahna nei uh maw. Hih panin ah a sung lut theih loh nadingin ah a sunga om a huanthan mate kumpi nasemte in ah a kongkhakte pen a galkapte lut theih loh nadingin ah khak cihta khak uh maw, amau i hih theih tawpin ah. Yoon Suk Yeol in ah bang i dia hih bangin ah galkap ukna dingin ah bang dia hih bangin ah hong genkhia hiam mate martial law hong genkhia hiam cih leh a thupi ama i genkhiatna bulpi ahih leh pen gam sung pen bit nawn lo hi ci-in ah ama i genna bulpi a tua hi pi pen maw. Bang hangin ah gam sung bit nawn lo ci hiam cih leh pen a party dang mate ama i party ahi lo dangte in ah amah hih tu laitakin a sem South Korea kumpipa pen kumpi panin ah a hawlkhiat zawh nading un ah ama i mawhna mate tuate pen pholak in ah a mipite zong sandah piah ci maw. Tua hangin ah pen aman gam sung pen daihna dingin ah a galkap kumpi ahi loh phamawh cih ngaihsutna tawh ahi hi ci maw. Tua ahih man ah hih ama i ginat lohna ci mai ne. Tuate pen a khat a party-te lam panin nasia takin a hanciam un amau in ah hih kumpi pan a khawl theih nading tuamtuam lampi dang tuamtuam zong maw, zong a gina lo zong hi pah in ci-in ah hih bangin ah hong om tak ciangin ah gam sung bit nadingin ah martial law, galkap ukna kisam hi hang cih bangin ah a pulak khiat ahi hi ci-in. Parliament mai-ah pen nasia takin ah galkapte le mipite mate om zihziah in ah a sungah pen amau hih parliament te in ah mekhiatna mate hih amau i kumpipa i thugenkhiatnate pen lungkim mah i hiam? Amau i upadi sung mate amau i bylaw sungah a bangzah takin ah a kumpipa in ah thu khat vaihawm na khat peuhpeuh mipi i deih loh ci ni. Tua khat a vaihawmna pen hih parliament te i thukimna, a tamzaw thukimna mate democracy gam ahih mah bang un ah a tamzawte i thukimna om lopi in ah bangzah takin a kumpipan thu a gen hangin ah na sem thei tuan lo hi cih khat om maw. Tua pen a hoih mahmah khat hi. Kumpi hi ta ing cia ama i ut dan thu thu in ah bangmah vaihawm thei tuan lo cihna maw. Ahi zong na pen gel thei. A gelnate pen parliament te tamzaw in a thukimpih leh an na sem thei pan hi ci maw hi South Korea sungah pen. Tua hi in ah hi a sungah parliament te in ah nasia takin ah hi South Korea kumpipa, a kumpipa uh i thugenna martial law te pen thukimna vohkhiatna nei mate, thukim le thukim lo vohkhiatna nei uh in ah hi sung panin ah a thukim lo tamzaw ahih manin ah hi a kumpipa uh i thugenna, a thugenna martial law pen phiat mate, phiat in ah kikupsakna nei uh hi ci hi. Tua panin ah a zumhuai mahmah khat ci ni, ama i party sungah kumpi lui khat, numei khat ci ni, min lian zong bel thei khang in ah, tua in ah bang gen hiam cih leh, hi amau party, amau i kumpipa ci ni maw, hi amau party sung pan kumpi a sem uh ahih ciangin ah hi numei nu in ah amau i kumpipa pen hi thu, hi bang thu a pulak a genkhiat tak ciangin ah amah na leng in zong pen voh pia lo hi ci maw. Bang hang in ah voh pia lo hiam cih a tom in ah i et tak ciangin ah amau pen democracy gam ahih mah bang un ah hi galkap kumpi ding, galkap kumpi in ah uk ding cih peuhmah pen a lem a kuakua hi ta leh zong deih lo ding mate, bang party, bang party zong in ah amau gam khangto khinsate pen amau party deih khat tek om zenzen hangin ah democracy gam lo khat suak kik ding cih pen ahi thei lo thu khat ahih manin ah ama i party te na leng in zong a voh pia lo ahih manin hi kumpipa pen ama maizum huai mahmah mate. Maizum huai mahmah ahih manin ah hih bang kumpi pen amau teel nawn lo ding theihsa ahih manin ah a nidang ciangin ah kumpi ngah nawn bek tham loh zong demsak nawn lo kha mai thei ding uh maw. Kumpi lui nu mate, kumpi lui nu in ah bang gen hiam cih leh hih amau i kumpi South Korea kumpipa hi Yoon Suk Yeol in ah pen hih bangin ah thu a genkhiat, martial law genkhiat pen upadi tawh zong kituak lo hi ci-in ah gen behna nei lai maw. Tua hi in ah hih martial a kumpipa uh i hong pulak khiat martial law pen parliament te in ah voting tawh me khiatna hong neih tak uh ciangin ah a deih lo tamzaw ahih manin parliament innpi mai pan ci ni, galkap omte khempeuh pen nungsoh kik uh hi ci maw. Tua mai-ah pen mipi lungphona nei te pen awngpuai khan nuam lo mahmah uh ahih manin ah awngpuai khan ziahziah uh hi ci hi. A mipite un ah bang ngen hiam cih leh hih a kumpipa uh i martial law thohkhiat pen bang ngimna tawh thohkhia hi ding hiam? Ama i nungthu bang om ding hiam? Tuate pen sitna nei dingin a ngetna nei maw. Hih bangin ah a sitna nei in ah mawhna a muh zenzen vua le mate, hih bangin ah, hih hangin ah, hih hi cih bangin ah a mawhna a muh vua le pen a thongkia ding sen ahih leh zong pen kikiasak ding hi ci hi. Tua bek tham loh ama i tamara mate thongkia sen ahih kei leh zong ama i tamara, ama i kumpi sepna panin ah zong kikhawlsak, kitawpsak ding hi ci hi. Tua ahih manin ah ama a dingin ah mate hih South Korea kumpipa a dingin ah lampi nih bek om hi ci maw. Hih a teel ding lampi nih ah nihna bang hiam cih leh tua genna mate khatna pen hih ama i president panin ah khawl ding mate, khawl ziau hi leh zong ngah ci maw. Tua lo a nihna pen ama i thu le la mate hih bangin a genkhiatna thute hi ta leh ama i nungthute pen a kidotsakna mate, kikansakna neisak in hi leh pen a tua panin ah mawhna a muh a le mate a kisuan kei a le pen hih pen hihsak ding maw. Ka mawhna mate hih hangin ah ka hih hi ci kisuanna a neih zenzen le pen a masa in ah tua i gen a kumpipa, a kumpi hihna panin ah khawl ziau le pen a dot kul nawn lo in ah ama i mawhna om hi cih kilang ding mate. Ahi zongin ah kisuanna nei lo ahih leh bel hih a nihna mate, nambat nihna zui kisitsak in ah ama i thu le la kidongsak suak ve mate, nungthu kansak in ah ama i martial law a genna, a genkhiatna a hang teng ci ni a tom in ah tua teng pen dotna, sitna neisak ding, tua gel bek ama dingin a lampi om hi ci hi. Tua hi in ah tua bek tham lo hih ama i zi mate, ama i zi mahmah zong pen a mawhsakna ci ni amah a gamtat hoih lo ci maw, hih gamtat hoih lo cih ciangin ah na ne sim mete, a hoih lo sem sim suak ve. A tom in ah a hoih lo in ah gamta sim. A omna hangin ah tampi takin ah mawhsakna mete, sitna nei ding na ngetna a nei nei uh hi ci maw, a nidang pek panin ah zong. Tu-in ah hih le pen hih ama i zi mahmah zong pen thong kia dingin ah pen amah le amah kihuan khan mete ki-ap hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin hih a kumpipa zong pen a lot tuan nawn lo ding mete, a zi zong hih bangin ah amah le amah thong kia dingin ah kihuan khansak mete ki-ap ngiat ahih le pen hih a lawmpa tu laitaka South Korea kumpipa zong pen a thong sung mah tung ding hiam cih khat pen thu hong om ding maw. BBC lam panin ah a genna uh ahih le pen hih South Korea kumpipa ahih le pen hih bangin ah ahihna hangin ah ama i permanent te pen amau 300 om ci maw, hih permanent sungah pen 300 om in amau a voting khia mete, a tamzawzaw thukimna tawh hih martial law vai a genna pen a kumpipa cih bangbang mang ning a ci tamzaw hiam mete, a tamzaw in ah hih a gennate pen a thukim lo. Hih bangin a bang, a bang hangin a bangin a gen hiam ci-in ah sitna nei ding ci ni tom in ah, tua hi-in ah hih sitna neih tumna tungtawnin ah ama i mawhna tawh kituakin a thukhenna om ding maw. Tua thukhenna hih kumpipa in ah a thuak nop kei a, a thong a kiat nop kei le pen ama i kumpi panin ah khawlna lai mete, khawlna a piak kei a, khawlna a khawl ding cih bangin ah a gen kei a le pen hih ama i sitna mete, ama i thu le la ci mai ne tom in ah tuate pen kinei ding hi ci maw. Hih South Korea gambup mipite in a lungphona nei zihziah in ah hih a kumpipa thugenna hangin ah hih ama i thu le late dot theihna mete sitkikna neih nadingin a ngen zihziah uh hi ci. Hih a ngetna uh pen a nai 20 kim khawng bek cian ci maw. Tua hi-in ah hih sungin ah phalna mete hih thukimna a ngah vua le pen hih kumpipa uh pen ama i thu le late sitna kinei ding hi ci maw. Hih South Korea kumpipa pen sitna a dotna kineih theih nadingin ah hih permanent sungah pen 200 val bangin ah a voting a khiat loh phamawh mete, ka thukim uh hi, sit ding, sitna neih dingin ah ka thukim uh hi cihna a voting 200 val bangin ah a khiat loh mete, a neih loh vua pen thu kisit thei lo ding hi ci maw. Hih North Korea te i thukhun sungah om dan hi in cin ah, hong ngah zo ding hiam cih zong lunglut huai mahmah in cin. Ahi zongin ah a haksa ding khat ah bang om hiam cih leh hih ama i party ci ni, hih tutna a ngah pen 180 val bangin ah ama party te i tutna ngah mate hih parliament sungah. Tua ahih manin hih 200 val ngah ding pen ama a galte ci ni, a party langkhatte in ah hih South Korea kumpipa i party sunga mite pen a ngah loh phamawh maw. Tua ahih manin ah hih a ngah zawh leh bel a hih kumpipa pen thusitna nei thei ding. Ahi zongin ah a tamzaw pen ngah ding kichia lo mate, hih party te pen a zolzawh kul uh maw. Amau i ut theih nading ahi zongin ah a me suai suak ve maw, tua bangin ah hih kei ahih loh vua pen hih kumpipa pen thusitna pen kinei zo lo ding hi ci-in ah hih BBC lam pan ah ummawh zo maw. Ama i party sung panin ah ama i martial law genna hangin ah a deih lo pen amau hih South Korea party sung pan 18 bangin ah hih amau i kumpipa i thugenna pen amau party le party sung suak ve maw. A deih lohna a pulak a voting a khia pen a mi 18 in ah a nei hi ci maw. Amau sung le amau sung zong pen kithukim lo suak ve. Tua khat hi-in ah hih hangin ah a hih a thusitna a ngah ding le ngah loh ding a zong hih 18 te zong pen kihel pah ding ahih manin ah bangzah hong ngah zo ding uh hiam mate. Martial law kipulak khiat vai tawh kesa mipite khat in ah bang genkhia hiam cih leh hih bangin ah martial law kumpi pan a pusuak a kam panin ah hong genkhiat pen a hih South Korea te a dingin ah a maizum huai mahmah a gam khat suaksak hi ci-in ah genkhia maw. Tua hi-in ah bang hangin ah hih bangin ah gam khangto, gam dai mahmah, democracy gam nuam takin ah om kim lai pen hih bangin ah a kumpipa uh in ah hih martial law pulak khia dihdih mawk hiam. Hih pen thu khat om ding mate, thu khat om lo a hih bangin ah kigen lo bel hi mah in ah, ahi zongin ah hih vai ah a kua i api ci dih a, a nung panin a tasawn kua om hiam, amau bang muanga hih bangin a martial law pulak ngam hiam cih zong thu khat om in cin maw. Tua hi na mailam ah zong bel hih thu khat peuhpeuh om le zong kigen toto in cin ah bang thuthang om toto hiam cih zong en to khawmkhawm zel lai ni la maw. Hih bangin a martial law pulak theih nadingin a gam sung zong pen tua zahtan a buai hi nai lo hi. Ahi zong amah a thu kician pawlkhat i genna ah pen tua na gensa mah bangin ah ama i party pih a kidempih suak ve maw. A kumpi langkhat ding a kidempihte in ah nasa takin ama i hoih lohna mate, ama i ginat lohna a kipan, a zi mahmah i nasiat lohna a kipan, tuate pen pholak sawm ci ne, tua zah dongin ah hong hih toh tak ciangin ah hih martial law tawh hi le pen kei luat ding mate, ama i mawhnate pen kisel zo ding hi ci-in a ngaihsun zong hi kha thei. Ahi zongin a thuman taktak pen bang hong om diam en toto lai ni la maw. Hih South Korea i buaina vai pen tua zah a gen suk hi ni in ah, mailam ah zong thuthang tuamtuamte gen to zel lai ding i hih manin ah hong ngaihsak mimal kim tungah zong lungdam zel in ah, mailam ah zong thang pia toto lai un ci-in ah hong ngen nuam ing ei le, lungdam mahmah ei le.